Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita berkumpul di Masjid Ghairu Jami' Darul Ilmi ini dalam keadaan sehat walafiat, selalu dilimpahkan rahmat maghfirah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pinanya ini suara atasnya, suara dalamnya, supaya jangan anu tuh nih, dalam aja. Ini pinanya taka atasnya nih suaranya. Coba, Bang, atur dulu supaya jelas ya lo di dalam. Ini pina kada tapi jelas. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Nah, ya, dikit lagi. Allah, Allah, ya. Nyaring dalam dari tadi. Allah, Allah, Allah. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz ini menghadap sini kah sini, sini kadada orangnya. Alhamdulillah, kita syukur kepada Allah Ta'ala pada malam hari ini berkumpul di Masjid Ghairu Jami' Darul Ilmi dalam acara pembekalan untuk anak-anak kelas 3 yang akan, mau lah, sudah lumayan, Bang, biar aja ini, yang akan melaksanakan tugas pondok, tugas negara, yalah, yang akan membawa nama baik kita di Darul Ilmi, yaitu buhan kelas 3 aliyah. Kelas 3 atau kelas 6? Sambatannya kelas 6 ya. Kelas 6 putra dan putri Darul Ilmi. Anak-anak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ustadz ini melajari apa ya lah? Ya pokoknya umum aja ya lah. Anak-anak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwasanya cita-cita guru-guru kita, bahkan cita-cita orang tua kalian di rumah itu pasti handak melihat buhan ikam barataan berhasil, sukses dunia akhirat. Ya ndak? Nah, dan ini sudah kalian buktikan sudah. Sudah dibuktikan handak sukses, yaitu mulai kelas 1 sanawiyah, kelas 2, kelas 3, kelas 4, kelas 5, dan ini sudah kelas 6. Jaka istilah galapung tepung itu nih, umbaian-umbaian atau urang-urang nang sama-sama buhan ikam waktu itu nang awal-awal masuk, banyak kada nang kelas 1 ampihan? Banyak. Di buhan putri pang, waktu ikam kelas 1 ada kada kawan-kawan yang setahun ampihan? Ada yang sampai kelas 2 ampihan. Ada yang sampai kelas 3. Kelas 3 tuh paling banyak biasanya. Jadi jaka istilah urang manu galapung tuh apa itu, tampaan nyiru ngarannya lah. Apa yang anu nih, urang nang manampi banih itu apa? Diguyang-guyang. Tampi baras. Itu apa ngarannya tuh? Ya pokoknya alat tampian ya lah. Jadi buhan ikam tuh jaka istilah misal ya, misalnya diguyang, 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 diguyang. Ini sudah kelas, ini terakhir sudah. Jadi kelas 6 ini tinggal mutiara-mutiaranya aja lagi sudah. Ini nang terbaiknya barataan, insya Allah sudah barataan. Putri nang terbaik, putra nang terbaik. Kenapa ya? Karena berapa nang menyisihkan orang sudah. Jadi ikam tinggal mungkin 3 bulanan lagi selesai barataan sini sudah. Nah, jadi ini membuktiakan bahwasanya buhan ikam barataan memang handak berhasil, ya lah. Handak berhasil. Tapi ini masih sedikit lagi perjalanan jaka anu tuh finishnya. Sekali melangkah selesai sudah. Nah, tapi nang terakhir-terakhir ini nang paling sulit. Nah, jadi mungkin 2 tahun ini sudah kepala sekolah dan guru-guru barataan sepakat setiap kelas 6 Mualimin, putra dan putri itu sebelum dia bulik ke kampung, itu dikirim dulu. Jaka urang sekolah tu KKN ya lah, dikirim ke kampung-kampung. Nah, buhan ikam ni ke mana rencananya? Pangkalan Bun ya, luar biasa jauh. Nah, tak usah berdiri juga nyaman. Soalnya sini kada ada orangnya, sininya dihadapi. Nah, jadi karena kalian ini akan dikirim jauh, akan dikirim jauh Kalimantan Tengah, cuma di paling ujung Pangkalan Bun. Sudah dibekali selama 6 tahun sudah. Jadi ilmu-ilmu, mulai daripada ilmu fikih sampai tasawuf, segala tauhid, macam-macam itu sudah pasti sudah belajaran sudah. Nah, cuma yang paling penting lagi ilmu masyarakat. Nah, ilmu masyarakat itu kada akan dapat ikam kecuali turun ke lapangan. Di sini, di pondok ini, ikam belajar, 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 belajar. Prakteknya itu nang aslinya tuh kena ya di masyarakat. Belajar tasawuf, belajar zuhud, belajar sabar, batukan tuh. Belajar napa, syukur. Ya lah, itu nang aslinya belajar ikhlas itu di masyarakat kena ikam. Nah, jadi ikam sebelum ikam bujur-bujur turun, ikam jaga situ sudah sorangan. Si, nah, ti duduk situ dah. Duduk situ tukang-tukang jaga supaya jangan rabah. Selesai berjalan-jalan, ikam duduk situ tunggu. Nah, jadi anak-anak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustadz dulu imbah tuntung di Darul Ilmi sini juga sama, sama kita di pondok sini. Dulu lagi tahun 2003, 2004 itu buhan kelas 6 tuh boleh maajar di luar. Jadi kadada nang KKN tuh kadada. Boleh maajar ke muka di situ ada bini tuh, wilayah nang gang Ustadz Tahir, ke kelurahan Pembataan. Karena biniannya belum ada. Disuruh maajar, disuruh napa lagi, malah jadi mengaji. Jadi makanya mualim-mualim dahulu-dahulu itu inya bisa sudah. Kenapa ya? Karena rancak disuruh. Rancak disuruh. Nah, buhan ikam ini kan setelah tahun 2005 buhan putri sudah datangan, awal-awal pembukaan kan buhan tahun 2005. Nah, mulai itu kadada lagi sudah yang keluar. Jadi ilmu ikam tuh belajar, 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 bulik. Belajar, belajar, lulus kelas 6, bulik. Jadi macam-macam. Ada keluhan, ada jua kebanggaan. Ada nang mengeluh, kelas 6 jar kada bisa apa-apa jar, bulik ke rumah jadi imam tarawih kada bisa, doa salamat kada bisa. Jadi orang tua kita tuh berpikir, setahun, sebulan, berapa ya di sini ya? Minimal nang kada ikam makan dulu itu 650-an. Gasan belanja tiga setengah lagi tertinggal. Ya lah, binian sama nang kaya itu jua. 350 lagi. Setelah setahun berapa ya kam? Sejuta berapa? Berapa? 10 jutaan lebih ya lah. 6 tahun berapa? Jadi ada dulu mama santri baucap, jaka tahu Ustaz ai jar, ditukarakan sepeda motor ha. Maungkusi anak nih, jaka tahu ditukarakan sepeda motor, kawa ditunggang. Tapi kalau ikam kada berhasil, jadi nang ya biasa aja. Doa salamat, sakit parut. Disuruh anu bahaulan di rumah, ya macam-macam ai, padahal kada hafal. Nah, makanya lalu ada ide, ada saran daripada guru-guru, sudah dilatih bedahulu sebelum bulik harus terjun ke lapangan dulu. Nah, jadi Ustadz melajari di sini pengalaman Ustadz aja. Pengalaman Ustadz, Ustadz di Banjarbaru ini di luar sudah sekitar 14 tahun. 14 tahun. Mulai tahun 2008, bulak balik bulak. Jadi di masyarakat itu yang paling penting tahu lah. Yang paling penting itu tuh adab. Adab kita tuh nah. Ikam ini kan apalagi tulak ke mana? Daerah lain kampung kita. Daerah nang kada suah ikam jalani di situ. Lain tempat kelahiran ikam, kakawanan ikam kadada, tiba-tiba diandak di situ ikam. Ilmu sudah ada sudah. Tapi nang paling penting selain daripada ilmu itu, adab kita lawan urang sana tuh nah. Adab. Adab itu bahasa Arabnya akhlak. Jadi yang paling penting itu tuh di antaranya itulah adab kita nih, bahasa. Bahasa Bahasa urang santri itu terkenal lembut, terkenal ramah, terkenal pun inggih lewat. Kaya ikam, buhan ikam jua sini bila ada urang tuha lewat, ada ustad lewat. Itu bagus itu. Itu bagus sudah, itu sudah binian. Kalau ada urang tuha, permisi, umpat lewat lah, umpat lewat lah. Nah, adab-adab seperti itu tuh, akhlak nang seperti itu tuh, itu ikam alahan pada ilmu lagi. Biar kita kada biasa, biar kita napa kada tapi bisa macam-macam, tapi akhlaknya mulia. Itu kena ikam jadi urang, buhan mana nang daim semalam tuh, padahal ikam 20 hari aja. Tapi ini bulan Ramadan nih lah, luar biasa perjuangannya nih. Nah, 20 hari, tapi dengan sebab ikam daim di sana, banyak kena buhan Pangkalan Bun kena nang masuk ka Darul Ilmi. Ikam, biar ikam sudah ampih, gara-gara buhan ikam ke sana, lalu ada urang mengirim anak ke sini, mengirim sekolah Darul Ilmi, ikam dapat amal jariah, dapat pahala jariah. Berapa? Setiap kali urang masuk sini, dulu bagus-bagus kam buhannya. Bah, wadah kami belima dikirim ke sana, melajari anakku sidin. Kemudian pulang napa ngarannya, ramah, bagus banar. Di mana sekolahannya? Di Banjar. Di mana? Di Darul Ilmi misalnya. Lalu pas sudah anak-anak lulusan SD atau SMP misalnya, masukkan ke sini. Kenapa, Cil, maka pian, anak pian sekolah di sini? Itu saat dulu tuh buhannya pernah, buhan Darul Ilmi dikirim ke wadah kami, bagus banar, ada ngarannya si, siapa namanya? Saiful. Ada ngarannya Jamal. Ada ngarannya si, kada nih si Osok Gerogot nih, siapa? Jaki. Jaki, ya kalo. Jadi urang di sana tuh tergugah karena akhlak buhan ikam. Apalagi ini bulan Ramadan. Nih nggak, jadi bulan Ramadan ikam siap-siap. Sudah dilajari kada nang rampah-rampah kampung dahulu tuh? Sudah sebagiannya. Jadi ikam harus hafal. Fadlan minallah, as-salata jami'ah, as-salata jami'ah litarawih rahimakumullah. Itu harus hafal itu. Munnya kada, cari bukunya. Mun handak, ada jua Ustaz, banyak aja beisi. Ustaz, ada lah anu. Nah. Kalau-kalau ikam di sana, di sini guru ai, kami kada suah pengajian. Bila pina sunyi, malam pertama tarawihan sunyi, ikam coba, ini lalakian dulu ya, lalakian dulu. Atau ibibinian dulu, lalakian dulu. Malam pertama ikam datangi RT-nya, RT di situ. Di sini apa-apa kegiatan di sini? Ya, di sini kami masjid itu sambahyang Jumat tu pang sudah, lain pada Jumat kada beisi. Jadi masjid itu hanya difungsikan sembahyang Jumat. Kalau hari zuhur pang, Pak, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, ya paling kucing bahira di situ. Kadada yang maisinya. Nah, ikam tuh berarti tuh berpikir, aku 20 hari di sini harus bisa nih meninggalkan nang bagus-bagus. Jadi babagi kelompok, misalnya harus ada nang bisa babacaan, harus ada nang bisa wani tampil. Yang penting wani dulu. Kada, urang kada bisa jua nang membaca Arab, kada bisa jua, biar cari bahasa Indonesia aja. Yang penting maju dulu. Ustaz bahari tuh pemulaan bisa babacaan tuh. Maju dulu, bawa kitab. Kada bisa membaca, biar aja menggitir-gitir. Assalamualaikum warahmatullah. Tawakan urang biar aja. Paling nang kedua, paling dua kali gugup ampih ai sudah. Nah, yang penting ada yang disampaikan. Akhirnya urang situ jadi urang di kampung ikam daim itu rami kam di langgar. Imamnya bagus, tarawih bagus. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladhdallin. Biasanya di situ imamnya urang tuha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Sambil nang Ar-Rahmanirrahim. Nah, dapatnya ikam. Nah, ikam masuk situ. Pakaian betapih rapi. Jangan baju-baju nang salawar, nah, salawar lipis-lipis kena di situ. Ada anak urang gadis itu. Wuwut, ya. Wah, habis am rusak kam sudah. Bila sore, bila subuh bejalanan. Itu atuh kulihat ada gadisnya kam di rumah tuh. Jadi pasti batamu kena. Itu godaannya. Pasti kena ada di situ bunga-bunga desa keluaran kena. Nah, ini ujian. Kada usah bunga desa di sana, banyak haja nang di sebelah sini. Ada aja sudah. Ya lah. Nah, ujiannya akhirnya kena ikam besusuratan, minta nomor WA misalnya. Wah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi Ustaz minta buhan ikam sabar aja dulu. Selama ikam tugas pondok, tugas negara di situ, baik-baik, pokoknya nang baiknya aja, sabar, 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 sabar. Kaina bahasa, imbah sudah tuntung lulus, hanyar datangi bahasa. Ya lah, mun handak jua misalnya. Tapi selama tugas, jangan sampai ada, karena buhan ikam tuh dimata-matai oleh orang-orang sana sudah. Kayapa nya ditelepon, kayapa buhannya, baguslah. Alhamdulillah, Pak ai, di komplek kami bagus. Nang kada bagus ada sebelah sana tuh aja. Nah, jangan ya. Nah, semuanya harus jaga nama pondok kita. Nah, bibinian jua, ya lah. Nih, bibinian barataan nih. Jadi tampakakan di situ ikam. Karena kita di Darul Ilmi ini, ya lah, ada santri putrinya jua. Jadi ikam mun kawa menarik, menarik urang sana tuh dengan akhlak ikam, dengan pelajaran, dengan ilmu. Nah, Pak, Bu, di sini ada, di sini Bu ai, anu, ding ai, kadada apa-apa acaranya. Bisa lah yasinan lah. Udah biasa, ada ai pang yasinan. Cuma kada bayasinan kada, dudukan bakumpulan, duduk bayaran, sudah ai bulikan lagi sudah. Nah, jadi kayapa Cil, kayapa Bu, seandainya kami sementara di sini, sementara di sini, kami akan melaksanakan apa ngarannya? Nih, yasinan, beburdahan. Nah, bisa lah pian beburdah lah. Inggih, lagunya nang bagus-bagus. Jangan nang mulai salli wa sallim daiman abada ala habib. Nah, jadi supaya orang menarik. Lalu rami di situ orang, "Maulaya salli wa sallim daiman abada." Orang situ kada biasa. Itu aku suah mandangar ja di situ di waktu di anu, di kaset anu jar, di YouTube ada nang kaya itu. Nah, ikam harus bisa jua. Sehingga orang di situ ikam bulikan orang beburdahan kena situ. Bamaulitan dilajari. Kalau perlu fotokopiakan buku-bukunya napa. Kemudian di sini Bu ai, sementara di sini kayapa ulun akan anu, apa namanya nih, belajar masalah puasa, rukun-rukun puasa. Inggih, inggih, bagus Cil anu. Tapi sini kami kada ada duitnya, kami kada ada yang menggaji, kada apa-apa tuh. Nah, jadi mulai cari mun ada bukunya, pikir-pikir, atau kalau ada ringkas-ringkasannya Ustaz ada jua beisi. Misalnya tuh yang lah. Jadi mulai daripada rukun puasa, jadi pengajian. Biar misalnya contoh nih lah. Contoh misalnya sama lalakian jua. Ustaz ni mulai ini gasan ada kelas 3 sanawiyah yang minta ini. Jadi biar bahasa Indonesia aja supaya buhannya kawa membaca. Kayapa Bu, bagi bemudal bukunya, bukunya anu kah Bu, bayar kah? Kada, insya Allah itu. Baca misalnya, napa ya, rukun puasa ada dua aja kan. Jadi binian-binian lajari, bah, luar biasa ya kan. Cari waktu kan puasa tuh kita kada ada gawian jua di sana. Jam berapa buhan pian kada hauran, biar balima ha. Kalau perlu datang ke rumah-rumah, bila sepagi imbah tuntung sembahyang subuh misalnya, bibinian ya lah, bibinian nih, sama lalakian jua, jalan-jalan, "Assalamualaikum Bu." Nih harus bisa kita maambil hati masyarakat di situ selama kita berdiam di sana. Jadi supaya kesan ikam 20 hari, walaupun 20 tapi orang masya Allah. Pas ikam bulikan, "Ya Allah, anu ding ai jangan bulikan, kena bila ke sini aja. Nih ingin catat nomor HP ulun nah, catat ini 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 ini." Masya Allah, itu berhasil ikam sudah tuh. Latih napa nang bisa. Apa kebisaan kita di sana? Yang penting bakalah. Makanya ujar dalam apa ya? Dalam surah As-Sajadah, dua sajadah tuh. Ujar Tuhan apa ya? "Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru." "Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi," wa ja'alna minhum, dan kami jadikan di antara mereka a'immatan. Tahu a'immah itu apa ya? Pemimpin. Yahduna bi amrina, yang akan memberi petunjuk dengan agama kami. Lamma sabaru. Itu kunci bujur itu. Jadi menghadapi masyarakat itu tuh, mau handak jadi pemimpin, kada kawa kada sabar. Kada kawa kita nang dikitannya urangnya, jadi beduannya nang belajaran. Ikam sudah tuhuk-tuhuk menyusun-nyusun rencana. Tuhuk sudah napa ngarannya ba, ini maatur-atur, sakalinya orangnya kada turunan. Nah, yang tingatakan sabaru, sabar. Isuk datangi pulang, kaya, Bu, anu, kalau perlu diambili, dijemput buhannya. Nah, kina sebelah, tapi sambil rami-rami aja belajarnya, sambil bakisah. Nah, lo apakah kanakan kah? Ikam misalnya belajar balima, ni balima, ni balima. Kina ada tugas nang ka rumah. Jangan bila handak babuka puasa ka rumahan urang, "Cil, napa makanannya, Cil?" Jangan, pokoknya di mana urang napa ngarannya, di mana urang nang bakumpulan, kita ada di situ. Mapa ya? Handak nih menyebarakan ilmu kita selama 20 hari. 20 hari kah, 25 hari kah? Berapa hari? 20. No, 20. Jadi atur mulai sekarang nih apa nah ikam rencanakan di sana. Jadi yang paling penting itu apa tadi ya? Akhlak kita lawan urang sana. Jangan gaya nah, baju nang baik-baik. Kena jangan apa ngarannya, pas sudah bulan Ramadan, ya lah, imbah tuntung ceramah, imbah tuntung bulikan ke kamaran. Wah, aja begup nah, debol di kamar. Barokoan sakalinya. Kalau ada nang mambawa nang bedom pulang, mambawa mulai sini pulang. Pokoknya jangan sampai nang kaya itu ya. Pokoknya buhan ikam nih insya Allah yang terbaik barataan. Yang akan mengharumkan nama pondok kita di Pangkalan Bun. Senyum di sana. Jangan parangutan. Pokoknya bertamu di masyarakat tuh nah sungsung-sungsung ke langgar, ke masjid, azan. Nah, biar ha urangnya baiki mikrofon di sana, azan bujur-bujur. Belajar mulai sini. Jangan azan nang kaya di kampung jua. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, urang manjanguk siapa aja. Harus bujur-bujur. Jadi selama ikam 20 hari itu, ikam harus napa ngaran meninggali nang baik-baik. Sehingga urang tuh masya Allah. Aku kina bila anakku ganal kina, cucuku tu kina sudah lulus SD, aku kina ka Banjar jua sakulah. Di mana? Di Darul Ilmi jar. Jadi ikam walaupun ikam di sini ampih sudah, ikam dapat terus, dapat amal jariah karena ikam berhasil di sana. Yakin Ustaz, buhan ikam ni bisa-bisa aja barataan di sana kina. Ya lah. Nah, apalagi binian misalnya. Jadi napa mulai sekarang nih, napa nang pacangan dibawa nih? Bailang ka rumah urang misalnya baik-baik, sambil napa ngarannya malajari, ya ulun samantara di sini Bu ai, kawa ka ulun misalnya ulun manawarakan diri, bolehlah kita manawarakan diri itulah. Ujar guru Ustaz di Pamangkih dahulu, kita untuk ilmu tuh boleh aja menawar, yang penting kita jangan sampai minta duit macam-macam. Urang non muslim itu tahu lah ikam, urang Kristen tuh nya jadi capat tersebar. Kenapa ya? Karena inya menawarakan. Misionis kah apa ngarannya tuh, nang bubuhan urang kristenisasi tuh, nya datangnya, "Kayapa pian, ada perlu bantuan apa, yang perlu ini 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 macam-macam, ulun perlu ini." Nah, dibantunya, dibantunya, akhirnya nya umpat agamanya. Nah, kita bantuan agama aja. Ulun balajar sambahyang. Inggih, anu, masya Allah, katuju banar ulun ja. Nah, biar imbah tarawih misalnya lah, imbah tarawih bailang ka rumah. Mana pian Bu ai, pian rumah satu, dua, tiga buah rumah nih begabung, kena di rumah siapa, pian kah, pian kah, pian kah, tasarah aja. Nih imbah tarawihan ka rumah, ikam bacaakan tangga buku napa nang nyaman-nyaman dibaca. Balajar sembahyang mulai daripada baudu sampai sembahyang sampai tuntung. Allah, nah kaya ini Bu ai, nah. Jadi sampai balima baanam, jadi masya Allah. Ya lah. Jadi menyebarkan ilmu kita di sana. Tuntung, lalu disurungi urang misalnya napa ya? Disurungi urang nang kindul kah, imbahnya, imbah tarawih jua, surungi urang misalnya wadai kah. Alhamdulillah, masya Allah. Dihargai urang mahanu tadi tuh. Makasih. Ini anu, isuk belajar lah. Jadi ja anak urang sana, isuk kah belajar lah, nak pulang lah. Insya Allah. Oh, tujinya. Jadi kaya apa caranya? Jangan diam di asrama misalnya lah. Imbah sudah sampai ke sana, kam jigin jar, kam jigin. Supan jar. Jangan. Datang, imbah andak tas, musyawarah di sana. Berjalan dulu. Seharian itu nah ikam lihat kuliling-kuliling. Kan pasti dikenalkan orang di sana oleh RT-nya. Nah, ini masjid, ini anu, ini rumah si anu, rumah si anu. Betakun-takun ya kan. Jadi mulai ikam sudah bekuliling di situ, mulai keluar rencana sudah. Sekalinya subuh, guringan seberataan. Kada ada yang sembahyang subuhnya misalnya. Makanya di pondok jua, nah, alhamdulillah aja, jangan itu. Nah, jadi 20 hari itu ikam manfaatkan bujur-bujur kaya apa supaya nih kita berhasil tugas ikam di sana. Maka bila ikam berhasil, insya Allah kaina tahun ketiga ada pulang kena nang dikirim ke mana kah. Tapi kalau kada berhasil, laporan macam-macam, mungkin ujar mudir, dosa lagi ada daim. Ya sudah, kasihan buhannya, buhannya handak jua tulakan kena. Yang kelas 5 ada pulang gilirannya. Yang lah, jangan sampai gara-gara buhan ikam si anu, jadi jamu tidak ada Daim lagi sudah, sebab macam-macam. Maaf misalnya, maaf misalnya lah, ini ikam menyewa kendaraan kawan orang di sana, di mana alamat si nih buhan putrinya, mun salain kabupaten misalnya, betiga malam imbah tarawihan, betamuan di masjid. Ada masyarakat yang melihat, kena pasti sampai. Seburuk-buruknya kita menyimpan bangkai, pasti kaciuman. Jaga. Kayak misalnya, maaf misalnya nih, buhan binian nih. Maaf jika misalnya ada jua, Ustaz yakin aja pang nih pasti ini sudah napa ngarannya wajar aja, Ustaz maklum aja. Kalau ada masalah, ada ketuju lawan binian, itu wajar aja itu. Karena umur ikam sudah berapa nih? 18, 19 sudah, binian sama. Cuma sementara itu kita jaga. Kena. Kayak apakah? Jangan sampai imbah sudah sampai ke situ, 3 hari kemudian udah am janjian bakendaraan, siapa nang mengawasi, ya kalo? Eh, ketua lah, diam aja lah, rahasia, diaman aja kita. Jadi jar binian jua, pokoknya kita nih, kita-kita aja nang tahunya, pasti sampai habarnya kena, pasti itu sudah. Nah, jadi jaga. Kayaknya bila sudah ikam sudah bulikan, jadi jar mudir, makasih, masya Allah, alhamdulillah, lakian sukses, binian sukses sudah, alhamdulillah. Nah, bulikan, ya lah. Imbah sudah bapadah mama. Ini si Jaki, Ma. Menurut pian, Ma, anu, mun seandainya ulun ada beisi anu, kayak apa, Ma? Jar Jaki misalnya. Eh, jar mama, mana gambarnya, melihat pang? Di mana tetamunya? Semalam kami sama-sama kelas 6 waktu Daim. Tapi waktu itu kadada apa-apa. Napa garang? Kam handak kah? Telepon mamanya mana? Nah, ayo ja. Kalau sudah selesai macam-macam tuh, ya lah. Ya wakan pangulu ai lagi sudah, bismillahirrahmanirrahim. Nah, daripada jangan sampai tugas di waktu kita bertugas tadi itu kena supan gitu. Bunyi apa ini? Nah, anak-anak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham tum? Nah, jadi tugas-tugas kita di kampung urang, pakaian. Bunyi apa ini, di luar kah? Di luar, pakaian-pakaian kita misalnya. Pokoknya napa nang disenang baik-baiknya turunakan. Niat ikam, aku handak napa ya? Pertama, niat lillahi ta'ala, karena Allah. Nih, berdakwah, belajar berdakwah, belajar. Ballighu walau, apa? Ballighu apa? Ballighu ni kah? Walau ayatan. Sampaikan olehmu daripada aku sekalipun satu ayat. Belajar berdakwah. Niat menyenangkan guru-guru barataan. Niat menyenangkan orang tua barataan. Sehingga orang tua ikam tu bepala, merasa betuah banar ikam 6 tahun di sini, luar biasa. Nah, tapi mulai bukan nang kita napa ngarannya, bukan nang di situ haja. Mulai sini sudah belajar sudah. Dua tarawih. Pokoknya bila nang anu, pasti kena ikam dimuliakan urang sudah, apalagi kan, tapi ingatakan betapih, begamis, nang layak-layak aja, pakaian pesantren, binian jua. Jangan sudah urang tuntung sudah tara anu, hayya 'alas shalati, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, hanya ada tangan buhan Daim kalanggaran. Biniannya kaitu jua duduk di belakangan. Imamnya tarawih, imamnya misalnya bagusnya sudah kadada, kadada selama seminggu situ bingung. Nah, payo kita anuakan di sini nih. Ikam jigin ja. Jangan, pokoknya harus ada. Makanya bawa buku, buku bawa, napa nang penting-penting, rampah-rampah kampung tadi tuh. Quran bawa, Iqra bawa, ikam belajar tilawati bawa. Nah, kemudian pulang napa bacaan-bacaan nang anu nang perlu dihapali, hapali dahulu. Nah, jadi seandainya kalau perlu bawa terbang, ya Allah, gasan apa? Ada lah, nah, gasan di sana baacaraan, kalau kada ada alatnya orang macam-macam misalnya. Nah, jadi selama 20 hari itu harus ada ikam. Ini yang penting itu yang di masyarakat tuh diterima orang. Kayak apa orang supaya diterima orang di masyarakat ya? Ya tadi, sikap kita nih, muha senyum, jangan merangut-rangut ya. Dua ada urang nih, ku nggih bila jurang anu kena malam ini berbuka bersama wadah kami lah, apalah, ding lah, barataan lah. Nggih, tulakan. Jangan sudah nang orang berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, hanya ada tangan buhan ikam misalnya. Maka ada jadi kayak di sini ya. Nang bagus-bagus. Nah, jadi Ustadz dulu tuh lah di Banjarbaru tuh. Jadi ujar nang guru Ustadz nih bepadah tuh. Jadi jar sidin, kalau kita di masyarakat itu supaya diterima orang, supaya diterima orang, yang paling penting itu tawadhu. Jangan marasa. Walaupun ikam bisa jua. Jadi bisa menghargai orang dahulu. Bila orang, "Ayo, pian aja ding ai." Bismillahirrahmanirrahim. Nama jua lagi sudah. Jangan kita napa ngarannya tuh di kampung orang tadi tuh cakah aja orang menyambat tuh di kampung cakah. Mentang-mentang nang bisa ikam azan, ikam kamat, ikam imam, kemudian pulang, padahal di situ ada lulusan Darussalam ada. Kalau di kampung ikam nang ikam diandaki daim tuh, ada situ nang anu sidin tuh bisa guru mengaji jua. Nah, jadi dihargai. Walaupun kita 100 nilainya, bepadah aja kita 25 aja. Ulun biasa aja pang. Cuma mun ulun darurat, insya Allah bisa ai tuh. Jangan semuanya ulun bisa. Pian napa handak? Mun di urang mati sudah belajar kami. Nah, lakian bila ada kematian surung aja lawan sorang ja. Mau itu kena merusak. Walaupun bagus, tapi itu orang kada katuju bahasa-bahasa nang kaya itu. Nah, jadi marandah aja, marandah aja. Bila ada orang menawari, "Pian bisa lah makan pisang lah. Kami ada pisang anu ding ai," jar. Ambil pisangnya. Jangan, "Oh, pisang buruk pisangnya, kada bisa ulun," jar. Ambil aja dulu. Pokoknya di situ tuh orang terima aja. Nah, jadi intinya kalau kita di masyarakat itu tuh bisa-bisa membawa diri. Nah, jadi saya duduk dulu. Jadi bingung apa nang di anu dibagi-bagi lawan ikam tuh. Yang jelas dulu Ustaz, pengalaman Ustaz itu yang paling penting itu kita bila orang gotong royong, ya lah, bila orang begawian, umpat jua begawi. Itu orang pengumuman kepada warga-warga di anu agar kita jam 8 gotong royong ya. Kalau perlu ikam nang mahuluakan, kan sudah biasa sudah kaya apa bisa baangkut-angkut macam-macam. Mahuluakan orang. Jangan bediaman di kamaran, bediaman misalnya. Jadi harus umpat. Jadi ada ulama tuh lah, ada guru tuh kadang-kadang alim orangnya, alim orangnya, segala-galanya bisa. Tapi ketika bila gotong royong kada suah turun, bila gotong royong kada suah turun tuh pang sudah. Bila sudah tuntung hanyar turun sidin. Itu orang kan kurang haibahnya tuh, wibawanya kurang. Nah, jadi bila ada orang bibinian, bila ada orang minta lajari, atau kada usah orang minta, lihati keadaan situ. Jadi jar urang kami sini kada ada guru lagi, dulu ada arwah ibu si anu, tapi meninggal sudah. Nah, jadi kami kada lagi melajari. Nah, kaya apa Bu, kami handak manui anak pian, barataan. Wah, senang barang orang kaya itu. Insya Allah tuh ya Allah. Napa nah ikam ilmu di sini nih, ikam lajari fikih, lajari, kemudian pulang nang bawa kitab, biar sedikit-dikit ha nang dibaca misalnya. Yang penting selama 20 hari di sana tuh bermanfaat ilmu ikam barataan. Kemudian Ustaz membuka pertanyaan pulang lawan mun ikam atau apa yang hendak ditakunakan nang apa Ustaz siap menjelasakan. Mulai lalakian dulu. Apa problemnya kira-kira? Apa Ustaz kira-kira mau ini tuh? Ustaz jawab. Serah aja apa? Bibinian dulu kena, lakian dulu. Zaki ada pertanyaan? Usama. Ayo. Jadi supaya nang di sana tuh kada lagi sudah. Ayo binian. Davin, ayo Davin, mulai dulu. Nang tapi pertanyaannya sekitar sini aja, jangan sampai nang ke sana. Jangan. Allah, Allah. Ayo Davin. Silahkan. Ada. Hah. Pakai mic, pakai mic nah, pakai mic nah. Pakai mic nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Ustaz, ulun handak batakun, ini kan kami ada pengalaman di kampung. kada, kurang jelas, kurang jelas anunya. Apa tadi, ulang lagi? Kan kami ini tadi ada yang ditumpahkan di tempat yang banyak malamnya. Aman. Jadi apa cara baiknya menghadapi bagian malamnya? Mualaf. Jadi di sebahagian buhan ikam tuh ada mungkin kaina diandaki, ditempatkan di tempat nang di situ urang hanyar-hanyar masuk Islam, ya lah. Tapi sudah Islam, tapi hanyar-hanyar masuk Islam. Jadi kaya apa di sana? Kita nih tugas maapa situ, ya lah. Itu makin anu lagi, makin bagus lagi. Ketika ikam datang di sana, kan urang nih pasti handak maraharapakan malajari. Ini sembahyang, mungkin ada nang sembahyang kena Allah. Nah, di situ tuh sembahyang jua nya, cumanya kadang-kadang kada bawirid, kada bisa lagi. Nah, itu di antara tugas ikam nang paling bagus, datangi ke rumah-rumah. Sebenarnya Islam jua, lain kada Islam. Kalau inya kada Islam, kita lain, ya lah. Ini sudah Islam jua, cuma inya hanyar. Nah, boleh aja ikam iringi sidin, "Pak, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Anu, apa namanya? "Pian lawas kah sudah di sini?" "Ya, aku lawas sudah, cuma," jar sidin, "ja Islam nih hanya 3 tahun," jar sidin. "Pian bisa napa sudah?" "Mana bisa aku," jar sidin, "sambahyang tuh umpat-umpat urang wara ai." Nah, itu kesempatan nih kam bertiga pikirakan. Nah, kami ini, Pak ai, dari Darul Ilmi, kami dari Darul Ilmi. Kaya apa mun pian apa handak minta lajarin apa? Minta lajarin apa? Jadi jar sidin, nang wajib-wajibnya aja gen, berarti sembahyang tuh. Lajari sembahyang aja. Jadi sembahyang tuh kalau inya bacaannya, misalnya munnya kawa Fatihah nang wajib-wajibnya aja lajari. Imbah itu napa gerakannya? Nah, takbir dulu, Pak. Nah, contohakan, bari contohakan, nang, tapi bujur jangan ikam kada bisa jua contohakan. Jadi, Pak ai, iringi ulun sembahyang aja. Nah, salah am sudah. Makanya hanyar bisa inya. Jadi bujur-bujur tuntung, biar selama itu sembahyang ikam lajari dahulu. Kena jadi jar sidin siapa lagi, jadi jar ikam siapa lagi, Pak, nang anu di sini nang kira-kira itu tuh hanyar anu jua jar sidin tuh kada bisa jua anu, Pak anu, bapak si anu tuh aja. Datangi pulang. Tapi ramah-ramah ikam, ramah dengan baik, "Assalamualaikum," tuh. Inya Islam jua sudah. "Waalaikumsalam." Datangi buhannya tadi itu. Bah, luar biasa ikam. Bila inya sampai bisa sembahyang, bisa mengaji, ikam, bah, ganal banar pahalanya itu aja sudah. Kemungkinan ikam bisa kada diberiakan bulik oleh sidin. Jar sidin, "Tambahi lagi Ustaz Imran, tambahi lagi 2 bulan aja di sini sampai raya haji," jar. Nah, mampus sampai raya. Iyalah. Nah, berarti bagus ikam situ. Jadi pelajaran nang wajib dilajarakan orang nang mualaf tadi itu. Tapi datangi ke rumah. Jadi ikam lihati bila sini banyak guru nang mualafnya kada bisa sembahyang lagi aja. Nah, mana rumah sidin tuh. Nah, sebelum babuka kah, ya kalau sebelum babuka puasa, jadi imbah sembahyang asar, bejalanan, baampat balima, kan berapa satu kelompok berapa orang? Oh, banyak jua lah, 10, 20? 10. Jadi balima-balima, ada nang ka hulu, ada nang ka hilir. Jalan ja nah. Kena bila ada orang duduk, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jar. "Siapa pian, ngaran pian?" Tuh. Nah, buhan mana nih pina bagamis-gamis nih? Kami anu dari Darul Ilmi, kami anu nih KKN di sini ento, atau Daim, Darul Ilmi Mengabdi. Nah, kelas kami nih, jelaskan aja ada nih kelas 6, jadi handak belajar. Kami kada pintar jua, kami handak belajar bermasyarakat. Oh, nggih, nggih, malah bagus, bagus di sini pian ja, bagus di sini ja. Jalan, kena kalau perlu anu catat ngaran sidin tadi tuh. Catat ngaran sidin tuh. Nah, ngaran kita datangi catat supaya ikam ingat kena, bapak siapa semalam ini ja. Ingat lagi kan? Catat. Kena jalan pulang. Kena jam 5.30 bulikan lagi sudah. Kena ikam asal ikam bagus saja, pandiri ja bilanya duduk di pelataran. Sakali ikam pandiri buhannya berokokan hari siang nah. Ada puasa. Pak, Ding, rokok Ding, ambil Ding ja. Nah, kami puasaan tuh. Nah, puasaan. Jangan umpat sini. Wah, lo, wah. Iya am sudah. Nah, sama bibinian jua. Nih, buhan ikam tuh lain lah tempatnya lah. Lain. Kabupatennya lain. Oh, jauh berarti. Nah, jadi imbah asar ya kalau perlu imbah asar tuh ya tadi buka mic mengajian. Kena orang melihat aja. Kena ada nang berdua bertiga ka hulu ka kana, ka hulu ka hilir nah. Bu, assalamualaikum tuh. Diramah-ramai aja. Waalaikumsalam. Pokoknya jangan nang tuh tuh jano. Jano supan aku aja. Kam jikin aja. Bah, jangan betutunjulan, pokoknya harus ada nang wani itu, nang kada supan. Davin misalnya, ya lah, penyupan orangnya. Tapi kalau di sana bisa kada panyupan lagi, bisa berjalan begitu, ayolah. Nah, jadi bila ada orang duduk, bila ada orang duduk, ya Allah, di pelataran-pelataran tuh, ikam tugas, "Assalamualaikum," tuh, "Waalaikumsalam." Kan orang bulan puasa jua, kada makanan jua di situ. Pandiran, "Kaya apa di sini, gawian pian apa, Cil?" "Anu, aku ni," jar sidin, "lapah, laki ulun ni kada bulik, ini, ini." Ikam berikan solusi sedikit-sedikit. "Sabar, Bu ai, insya Allah, ini, ini." Nasihat-nasihat aja. "Makasih, Ding lah," aja. Nah, "Pian bisa lah mangaji lah, Bu, sudah lah." "Mana mangaji, abah kada tahu ulun," jar. Nah, mun pian handak anu, pian kumpulakan badua batiga ento. Kena lah jadi kah imbah tarawih kah, atau imbah sembahyang subuh kah. Itu. Jadi insya Allah, insya Allah asal ikam ramah, asal ikam ramah aja diterima orang di sana. Nyala. Ya sudah. Iya, lakian lagi. Sol, napa ikam? Samsul lah. Saiful, mana? Ayo, ada lagi lakian lah, hanya binian. Ada pertanyaan lagi? Begilir, begilir. Ayo, Usama, Usama, Usama. Usama, mewakili seluruhnya. Atau Gani kah, Gani kah? Ya sudah, ada kada? Binian, Bang. Mic-nya mana, mic-nya, sini mic-nya. Itu si Davin, Davin betul. Sampai kada? Oh, ini sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang tolong nyaring. Ya, silah. Ayo. Ya dah. Ini jadi ulun batakun, nya misal di 60 orang, 60. Nah, ya. Ya. Jadi karena kalian ini diturunkan ke daerah-daerah nang jauh, Islamnya di Kalsel banyak, misalnya di Kalteng udah mulai kurang ya lah, tapi sudah luar. Nah, di Pangkalan Bun seandainya ada, lelakian, dengarkan nih jawabannya. Nih si Davin betakun, seandainya pas buhannya tugas di situ ya lah, sakalinya ada urang handak masuk Islam, kira-kira mahadangi guru kah atau minta hiawakan si Pak RT-nya kah? Nah, jadi pertama dahulu Davin ai, ulun, Bu ai, setelah mendengar pian di sini bediam sini, ulun nilai ulun bujuran ulun handak masuk Islam. Nah, ikam, ayo, ikam ja langsung bimbing aja. Bimbing, ini bujuran kah? Dari hati pian kah? Ini ada memaksa? Kada, ulun ja bujuran. Ulun lawas sudah namanya wan siapa maislamakan. Jadi islamakan dulu ikam, iringi enta. Iringi bulah. Nih, urang masuk Islam harus maucapkan ini enta. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Aku naik saksi bahwasanya tiada selain Allah dan bahwa Nabi Muhammad itu benar-benar utusan Allah, dan mulai hari ini agamaku adalah agama Islam. Nah, habis itu sidin tadi itu, nah, ulun, pian sudah Islam, Bu ai. Pian sudah Islam. Cuma sini siapa ya? Lah, di situ gurunya siapa? Tuan gurunya dihabari. Jadi kan bilang pada ustaz, "Assalamualaikum Ustaz. Kami waktu berjalanan di kampung anu semalam ada orang mualaf masuk Islam." "Sudah ikam islamakan?" jar sidin. "Sudah." "Alhamdulillah," jar. Bawa kena supaya lebih yakin lagi urang situ sidin masuk Islam. Jangan habis ikam islamakan, dah ai lagi sudah. Imbah ikam bulikan ke sini, dikira urang belum Islam lagi sidin. Nah, jadi diberitahukan lawan urang situ tuh. Silahkan ikam, Bang, mun kawa ikam aja maislamakan. Tapi diberitahukan urang tokoh di sana supaya ketika ikam bulik, urang tahuan tuh sudah Islam sudah. Minimal mun ada rajaki bulan puasa urang zakat, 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 zakat tuh dibari urang kena. Tapi kalau kada dihabari, Nah, inya kada bisa sembahyang, inya babulik pulang inya kena. Kada dihirani urang aku jar, aku pada aku sudah Islam, nya kada dihirani urang jar. Bisa babulik inya ke agama nang asal, jadi dihabari. Nah, ini orang sudah berislam. Jadi kepada orang Islam, ini saudara kita barataan. Ujar nang tokoh situ tuh. Ya, itu jawabannya. Silahkan lagi di higanya Dapin. Si, nah. Ayo, itu si Ada sini, silakan, silakan. Bemaju ikam, bemaju, mic-nya kada sampai. Lakian dulu, lakian. Siapa namanya nih? Kenalkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin Ustaz menjawab pertanyaan. Ya. Saya ingin bertanya mengenai di dalam kita bermasyarakat itu kan tidak semua orang suka dengan kita. Nah, bahkan sekelas kami itu kan ada yang tidak setuju. Nah, yang ingin bertanyakan, apakah ada sikap kita atau ada amalan tertentu untuk menghadapi orang seperti itu? Mungkin itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi jar si, siapa ngarannya? Sailir. Sailir Rahman, ya lah. Nah, Sailir Rahman. Ujar Saili, bagaimana kita nih menyikapi, bagaimana kita menyikapi urang dulu ya kalo, karena kedatangan kita di situ tuh belum tentu urang berataan menerima, dan itu pasti sudah. Begitu juga jar sidin tadi itu, kita nang bakawan nih, maaf nih, ikam Sabah berapa orang nih? 60 ya? 60-an nih. Pasti ada nang kada cocok kawan. Nah, aku takumpul lawan si Jaki, udah aku nak pada jar. Ya am ya, kayapa kita nih kita. Nah, kayapa kita sikap Jaki nih nah. Jaki Yasin ya lah, Jaki Yasin ini kan misalnya kelompok ikam kada katuju lawan Jaki. Bah, ya amun Jaki am, jangannya Jaki ini tinggal aja, umpat sana juga nih anak kaya itu nah. Nah, mulai dalam perjalanan Jaki ini sudah diganggu-ganggu sudah. Ikam lah, ikam macam-macam di sana, awas kena bila maambil, bila bersupan ikam tampar urang jika. Nah, sama lawan si Saili tadi, jar Saili. Jadi sampai ke sana disambut urang. Nah, menyambut nih kada banyak. Misalnya salanggar tuh urangnya di kampung situ 60, 60 KK, kepala rumah, kepala keluarga. Nang datang 30 aja. Nang datang 30. Jadi nang 30 ini nang anggaplah nang katuju lawan ikam. Sakalinya jar urang kampung di situ mendangar ikam kisah. Jar urang kampung situ, ya Pak Ustadz, anu, mudah-mudahan ai kedatangan pian di sini semuanya menerima. Sebab sudah ada pang ulun mandangar-dangar pembicaraan urang kada katuju. Dulu pernah Ustadz ai jar, mun ikam, dulu ada santri juga dari pondok pesantren mana kah dibawa ke sini. Itu garing semingguan digawi urang. Apa munang ikam nah imam, kada katuju urang, ikam azan hayya 'alas shalah. Urang situ azan kada yang sedikitannya nang datang, tiba-tiba ikam datang, urang bebanyak azan. Kada barataan katuju ikam, pasti ada nang garing Ustadz aja. Nah, jadi tolong ai pian lah, kayapa caranya supaya buhan warga nang kada katuju tuh nah, kayapa paling kada buhannya jangan mengganggu. Katuju silahkan, kada katuju kada apa-apa, tapi jangan mengganggu. Kada, inya, jar Imam Syafi'i, kita ni kada mungkin urang tu suka barataan, pasti sudah. Minimal nang kada katuju tu jangan mengganggu. Kayapa caranya? Ya tadi, misalnya tuh lah, itu Pak Ustadz aja kampung sebelah sana tuh jar, kada katuju azan nyaring. Nah, ikam lihati mic-nya. Mic-nya ada hadap ka situ. Naik ai ka menara sebuting, palingakan kepada orang nang katuju aja. Nang katuju aja. Nah, kaina jadi urang sana kada apa-apa, inya kada mengganggu, tapi siapa nang azan tuh, jangan aja. Kaya ikam, bulikan wahini jua aja. Wah. Nah, jadi kaina ikam hanya berjalan-jalan ke kampung nang urang kada katuju tadi. Berjalan, ikam baik-baik di situ. Assalamualaikum tuh. Jar urang. Waalaikumsalam, jar urang. Kadang-kadang ikam lewat situ, ikam lewat di mana, di kampung urang nang kada katuju tuh. Bujauhan urang. Tetap aja ikam harus ada nih sementara 20 hari situ tuh bawani, harus ada wani. Berjalan. Pada urang situ wilayah nang kada katuju lawan ikam. Assalamualaikum tuh. Nya bila mau menjawab selamat dah. Tapi bila nang Buhan surga laluan oi jar. Kina barang ikam hilang sandal. Kina pulang kumpur hilang. Nah, kayapa itu menyikapinya? Buhan mana? Jadi jawab bakisah lawan warga nang katuju tadi. Iya kah? Oh, kami mengawal pian jar. Nah, kina diani urang ini ikam. Karena ikam tugas. Kada mungkin nang katuju ni, yulah sarah buhannya ai, bisa ai buhannya, kada mungkin, pasti sudah. Asa ikam bakisah, bapadah, musyawarah. Nah, cuma jalan kalau Ustaz nih lah, jalan urang nang kaya itu tuh. Bila urang kada katuju lawan kita, kita jangan kada katuju lawan inya. Kita bausaha, "Assalamualaikum. Ustaz ni berapa di komplek tuh lah? Ada nang kada katuju lawan Ustaz nih." Pas betamu, besalaman, yasinan, beyasinan. Jadi jar Ustaz di sidin. Sakali sudah. Dah, tatamu nang kadua pulang, handak besalaman di sidin. Nah, tapi urang malihat, urang malihat, berarti jar guru nang datang, kada mau disalami. Jadi urang ini kada katuju lawan sidin tu, kita aman sudah. Urang kina nang manuakannya. Apa ikam wan guru kaitu ini? Urang kina mambalasakan. Minimal kalau ada urang nang katuju lawan ikam tu, jalani, "Assalamualaikum," disalami dulu. Nah, kena mungkin lakinya kada katuju, bininya nang katuju. Nah, bininya pandiri kena. Nah, bininya, jangan anaknya, bininya. Amun ada anaknya, bismillah. Nah, bininya pandiri. Alhamdulillah, kami sini, kami ni 20 hari aja, Bu ai, sini. Bapaknya kada katuju jar lawan buhan ikam sini, kayapa anu tarus, apa, wahini rami banar langgar masigit, taganggu abahnya tu jar. Muyak sidin, mic-nya nyaring-nyaring tarus. Oh inggih, insya Allah kena kami gimiti, gimiti sadikit-dikit. Tapi bila jar urang, kada usah digimiti, Pak ai, nyaringi haja tarus. Biar ja kami manunya aja. Nah, itu alhamdulillah. Nah, jadi si Saili ai, caranya supaya urang nanu tu kita datangi, bukan datangi rumahnya kada, kampungnya. Beri salam. Kan inya pasti kaluaran jua, mau makan di warung kah, minuman kah. Assalamualaikum, dah. Waalaikumsalam, jar urang ja. Nah, mun mau manyahuti, parai sudah, pasti katuju akhirnya. Seisuk datangi pulang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nah, oh baik banar ja. Apalagi kan di situ baik urangnya. Insya Allah urang katuju ja barataan, insya Allah. Nah, menyikapi kawan tadi pulang, pertanyaan Saili tadi. Kawan kaya apa? Amun kita nih lah, selama kita bertugas tuh, ada di antara kawan kita nang kita kada katujui, kacau am sudah. Itu pacangan apa ngarannya? Ada kina nang, ada nang sesuatu nang kada nyaman terjadi kina. Jadi minimal selama tugas tuh bakawan bujur-bujur. Ikam baik-baiklah, aku ni kada jadi katuju lawan ikam, ikam ni kada bisa bertugas tuh kada tuntung, tinggalakan tarus, makan imbah makan kada dibasuh. Nah, ikam misalnya Zaki ai, basuh bujur-bujur supaya napa ya, kawan kada sarik lagi sudah. Kan kita tuh jadi sarik lawan kawan, jadi sarik tuh karena ada masalah jua. Karena kita ada sikapnya nang kada katuju, kita baiki. Nah, itu insya Allah. Jadi selama kita bertugas harus kuat bujur-bujur. Bujur-bujur napa ngarannya, bersatu barataan. Ayo si siapa tadi ngarannya tadi? Kamila, Kamila. Kamila. Pertanyaan terakhir, Kamila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun ada sebagai sahabat, pas kami di kampung, ada orang mendatangi minta diajari agama, tapi orang yang pengajian, kaya apa kami menyikapinya, Ustaz? Bagus pertanyaannya. Jadi ujar si Kamila, kaya apa Ustaz? Kan bagian binian nih ya lah, bagian binian. Amun ada nang balajar, nang minta lajari lalakian, maka lalakiannya ya umuran buhan ikam ya kalo. Jadi jar mamanya, nah belajar. Tapi kalau jadi kalau umuran nang kaya kita, Kamila ai, nang kaya ikam umuran itu, itu kena dulu. Nah, kena ulun diskusikan lawan ketua dulu itu, kaya itu dulu. Tapi munnya nang kakanakan nang kaya Aisyah, tapi lalakian, itu lajari aja. Nang bubuhan nang MI kelas 6 kah, atau misalnya nang kelas 1 sanawiyah, itu lajari aja. Tapi kalau sudah nang buhan SMA, ini jar mamanya ini belajar nang lawan kakak-kakak ini aja. Lalu kaya apa? Itu ikam diskusi lawan apa ngarannya? Nih lawan ketua di sebelah sini yang siapa? Kalau inya parak, dasar bujur berhajat. Kalau dasar bujur berhajat, ya lah, kirim, kirim, napa ngarannya? Kira-kira ke sini ke mana kira-kira? 30 kilo perbedaannya itu. Datangi berdua, berdua. Mun bujur-bujur, tapi mun surangan aja, berdua aja, jangan. Itu cari guru di situ aja. Ikam padahkan lawan orang di situ, tokoh di situ, "Ustadz, ada di sini handak minta lajar, ulun ni Ustadz ai binian, kakawanan ulun ni jauh di sana, mungkin ke sini 2 jaman ke sini hanyar sampai. Kayapa pian, siap kah malajariakan?" Serahkan ja, itu ya lah. Nah, jadi Kamilah ai, kalau nya sedikitannya ada situ guru mengaji, suruh sidin aja. Ikam khusus bubuhan lalakian tapi nang MI kelas 5, kelas 6 misalnya, boleh aja itu. Nggih. Terakhir, ada kada? Siapa? Satu-satu aja. Ah, Dede, sini Dede. Ayo Dede. Nah, Dede orang Pangkalan Bun, orang mantan ketua organ. Mantan ketua. Silakan, Dede. Kepala desa nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ulun tadi dapat tentang masalah menyikapi seseorang yang berbeda. Karena di kampung kan katanya ada hal-hal yang Jangan terlalu parak. Ada tadi, maksudnya ada sesuai dengan syariat yang ada. Nah, itu Kada sesuai. Coba anu, kada pakai mic pang, napa aja? Kada tapi jelas, Ustaz. Dengarkan supaya Ustaz jelas. Nggih, silakan. Menyikapi perbedaan adat kebiasaan satu. Ya. Nah, di kampung kan ada loh, kayak misalnya, Dah. Di kampung kan rajin ada yang menurut kita nih kada sesuai dengan gawian syariat atau apa itu nah. Nah, itu kayak apa? Sebenarnya kan mungkin resah di hati itu nah, handak menagur kada wani. Nah, itu kayak apa cara menyikapi hal itu kan? Ya. Makasih paham, Ustaz. Jadi jar si Dede, kayak apa caranya menyikapi ketika kita sampai ke sana ada adat-adat sesuatu nang di situ tuh nang menurut kita kada bulih. Nah, jar ikam. Misalnya orang nyaung hayam. Bila pangantinan itu, bila pas ada ikam acara di situ, misalnya buka puasa, buka puasa adat di situ tuh misalnya apa ya, misalnya apa ya lo, nah, pokoknya ada nang kada bagus, nang haram, ya lah. Nah, contoh misalnya apa ya leh, nyaung hayam misalnya, menyabung ayam. Parak ikam tugas, di parak ikam masjidmu itu tuh, di situ bila malam minggu salon keluaran, dus, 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 ya. Kemudian nyabung hayam, bibinian-bibinian, oh, kumpulan situ, maksiat. Nah, kalau ikam melihat seperti itu, ikam nih, maaf lah, kan ikam masih belajar ya kalo, itu jangan umpat maurusi dulu. Karena ikam belum sampai lagi. Kalau ustad, kalau apa aja kita tuh, kalau pimpinan, guru, nah oke, oke. Tapi kalau santri, misalnya melihat apa ya, nang adat nang kada bagus, mandi pengantin misalnya di muka rumah, ditonton nah di kamera orang, biniannya begusuk macam-macam. Ikam kada usah gen banar, ikam 20 hari aja di situ. Jangan umpat. Itu ada aja orang situ mano. Jangan sampai ikam ceramah jua nih, menyindir jua sekalinya mulai jua. Di sini baru saya datang ke sudah ada melihat kemungkaran, kemungkaran haram ya ikam. Bah, belum lagi. Jadi ustad kada mengizinkan jua ikam nang nahi munkar di sana belum. Amar ma'ruf aja dulu, nang nyaman-nyamannya aja. Akhirnya gagal misi ikam kena di situ. Gara-gara seikung orang kada katuju, kada wani bahadapan. Kada lawas, garing kawan. Sakit parutnya, soalnya sandal dalam baju ada sandal, dalam, kan ada ilmu orang sana harat-harat sana ya lah. Jadi untuk kemungkaran itu serahkan lawan orang sana aja. Jadi ikam lain bidangnya dulu. Jadi jangan umpat-umpat anu dulu. Kan ikam 20 hari aja situ. Sudah jos banar sudah nah melihat, eh, nyaung hayam, bulik. Ikam sana tuh. Bah, jangan, apalagi bakalahi di situ, sampat lawan bubuhan pamabuk di situ bakalahi. Jangan dulu, biar bakalahi aja. Yang penting ikam azan, yang penting mengajari orang. Masa nang itu tuh jangan umpat dulu. Cuma ikam tahu sudah di situ, oh kayak ini orang sana. Ya Dede ya, artinya kita ketika melihat yang kayak itu tuh biar aja dulu. Bukan kita kada sanggup pada, karena lain wilayah kita di situ. Kita hanya belajar. Udah belajar sudah kayak nang dai ilallah misalnya, jangan dulu. Belajar aja masih. Ya. Terakhir, binian lagi nih, terakhir, habisin terakhir sudah. Apa? Terakhir, karena lonceng berbunyi sudah. Ada pertanyaan lagi? Usul, usul. Apa? Husnul. Nah, tadi parah. Silakan. Ayo Husnul, terakhir nih, terakhir ya. Silakan, silakan. Silakan. Astagfirullah. Jadi udah, kalau kada sudah tutup kita. Jadi udah. Silakan, ada yang mau dulu. Ada jadi. Sudah. Jadi karena waktu memisahkan kita, jadi Ustaz, pesan Ustaz ya lawan buhan ikam berataan. Dengarkan dulu. Jadi pesan Ustaz lawan buhan ikam tugas. Jadi Ustaz pertama mendukung ya, karena dari dahulu sudah Ustaz tuh berharap buhan ikam tuh ada latihan-latihannya lah. Nah, jadi mendukung, mudah-mudahan saya doakan mudahan sukses di sana, sehat barataan, selamat, dan apa kemampuan ikam, kebisaan-kebisaan ikam baca Yasin. Mun ada kawa, mun disuruh orang kuliah subuh, kuliah subuh misalnya, belajar ya, belajar kuliah subuh. Nah, belajar, insya Allah saya doakan mudah-mudahan sukses dalam Daim yang ada di Pangkalan Bun. Kaitu jua bibinian ya, bibinian barataan santri putri, kemampuan buhan ikam keluarakan aja di sana apa selama 20 hari itu apa nang harus digawi di situ. Cuma yang paling penting jua Ustaz, jaga ramah tamah. Harus biar ikam orang kada katuju, pas ikam datang dikunci orang rumah misalnya atau apa, biar aja. Kena isuk datangi pulang. Jangan betutunjulan. Jadi kebiasaan tuh kita tuh lah nang maulah gagal tuh betutunjulan. Kam jagan ke situ aja. Ndak aku dua ini aja. Kam jagannya. Harus ada nano. Dah, bismillah. Bakawan berataan. Assalamualaikum, Cil. Waalaikumsalam. Itu insya Allah bagus. Ustaz lihati orang-orang jamaah tablig, orang jamaah-jamaah tablig nang etikaf tuh. Inya kayak itu caranya. Caranya inya assalamualaikum, inya assalamualaikum ja dulu. Bila sudah assalamualaikum, nah salaminya mau mbak mau salam, apa kabar Pak? Apa kabar Bu? Jar buhan ikam. Alhamdulillah. Bilanya mau menyambung sudah, iam sudah. Pacangan dapat ikam sudah. Di mana rumah pian, Bu? Ini rumah ulun belakang ini aja. Kena bilang ke rumah kak ulun aja. Nah, sudah selesai ya sudah. Nah, cuma jadi artinya apa ya? Yang penting ada ramah tamah di sana. Ya kalau adat orang di sana, nah mana nang ikam kada sanggup, jangan umpat. Malah orang mainan misalnya, nah, pos kamling misalnya. Assalamualaikum Pak Ji, ampihan sudah tuha sudah pian mainan ja masih lah. Kada usah gan ditagur. Ikam masih belajar lagi. Mungkin itu saja mungkin ya yang dapat saya sampaikan. Jadi apa namanya, kalau ikam handak napa ngarannya tuh? Sebenarnya menyiapakan aja kalau ikam nang disuruh orang misalnya babacaan. Nah, ikam coba. Kalau wae misalnya ini sini ada anu fikih puasa sementara 20 hari situ nih. Sini si anu Dapin, ambil Dapin. Sini Dapin. Ada banyak loh saya membawa sabarabuting mang. Sini Dapin. Jadi bila orang minta lajari, bila orang minta lajari rukun-rukun puasa macam-macam. Nah, jadi mudah-mudahan mungkin ini saja yang dapat saya sampaikan. Ustaz mendoakan mudah sukses ya. Mudah sukses. menjaga nama baik pondok kita di sini. Selama ikam di sana bertugas, tulaknya bebacaan, guring, makanannya guring baudu. Ya kalau karena orang sana lain, baudu nah guringnya, kalau ada orang macam-macam baudu guring. Insya Allah, insya Allah selamat sampai ke tujuan dan sampai berkumpul di pondok kita jami'an. Insya Allah. Mungkin itu saja yang mau sampaikan. Kalau ada salah, minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa lagi? Hah? Oh, Ustaz, eh? Apa? Biasa memotokopi 10 terakhir kan? 12 lah, lah. 12.